والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد. وقول الفاضل الشارح قول قطب الدين الرازي فاضل الشارح: التعيينات لو كانت ثبوتية لاشتركت في كونها تعينا وهي اختلفت بتعينات أخرى غيرها. Mene. Fadıl Şarih dibe ki tayinatu وجودات تعييني واجب الوجود معين تعين حاصل تشتكو تعين هبت ده شد برابه لو كانت ثبوتية eğer تعينات ثبوتی بن yani أصلك كوكك جوانا هبه لا اشتركت في كونها تعينا yani de tayyünti de ev tayinat e müşterek bin. Madem ki ku sübuti bin yani tayinat hebin hebun tiştek hebin de hebuni da müşterek. E tiştek hebun de hebuni da müşterek bin demek bu eğer tayinat hebin de hebuni de tayini da müştereki hevdiye ku muayyenti da şey Yani hebuni da müşterekin ama de başka tişteydi da muhtelifin. واختلفت بتعينات أخرى غيرها. أو بالتعيينات دنج هذه دقش. Hoş. أصل التعيينات ده يكن أما كوان تعيينات جابقتيني أو أنا جرى إجا تشتكي الدنيا هبك أو جي معين به وهذا تشتكي تبدي بالك أفيا تبيجي أفيا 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 كش هبدو بين قطع. Mene. أطبي وقول الفاضل الشارحي ليس بشيء. Ha. أفيا تشتكي قوتين كي أصلك كوكك جرى هذا وعلمك اللي سر بي بنا كرني تشتي Be. كما لأن تعينات الأشخاص من حيث تعلقها بالمتعينات لا تشترك في شيء. Mene. تعيينات أشخاص Hı hı. يا علية efendim mala falan kes, aile falan kes, boyu ev falan, bevan lavi falan kes. Hı. Ya veliye evha Hı. ev tayina van şahsa Hı. من حيث تعلقها بالمتعينات. متعيين تعيين بگیره. Yani ev ya Ahmed hec, mala falan kes hec, kure falan kes hec, nam çiye var. Evana müteayyinat yine. Tamam. A تعينات أشخاص حسيت خب متعينات ودقرة تعينات لا تشترك في شيء. تشترك دا ortaklığa وان تنey. Ha. Yani herkes tayinavi ayrı. Tamam. ومن حيث تشترك في شيء فليس بالتعينات. Ha. Duici ortağı bin, de ortağı da tayyinat nenik. Ha. Be ortağı tayyinat edetkeve. Ha. Evet. Ev Hı. وقوله ديشا قوتنا فاضل الشارح Hı. انضمام التعين إلى طبيعة ما يحتاج إلى كون تلك الطبيعة متعينة بتعين آخر. Mene. Şimdi hakikat meselesi ev. Hı. Em dibin ki ev kainat ma'lule tek illeti heye kal. Mene. Eğer ku em teayyuna dem bikin bibal tabiatı. Hı. Yani tabiatı ve teayyün. Hı hı. Çı tabiat dibe bira. انضمام يحتاج إلى كون طبيعة طبيعة متعينة Müteayyin ahar. اگر نقل تعین بالنقل ببال طبيعته بكي وقال الطبيعة دي تعيناوي قربت ب بمعين كي دم Yani. مادام. Müteayyina wî tabiat wî muayyen kiriye. Ê ku wî tabiatê jî muayyen bike gere tabiatkî wî re hebe. Bi qewlî wî leyse bi şeyin eyda ev jî tiştekî nîne. Çima? لأن الطبائع تتعين بالفصول. Tabiat bi cins û fesla ji hev dairî. Mesela insan dibe heywanun natik, feres heywanun sahil. Her yekî tiştek. Ew. ليس لأن الطبائع تتعين بالفصول كالأنواع المركبة وكي نوع مركب من الأجناس والفصول. İnsan hayvanun natıkun, feres hayvanun sahilun. Ondan sonra çi em bêjin? Kelb hayvanun nabihun. Ev yekî tiştek. Ew لأن الطبايع تتعين بالفصل في الفصول أو بأنفسها. Ya bi nefsa xwe muayyen. Wanê ku bi nefsa xwe jî muayyen dibin kel enwa'il basîtetî. Ewan enwa'ê besîte. Yani ku hê neketine terkîbê ew ê tişt ji wan çêbibe İşte ewan tişta muayyen bin ku tu wan bigînî hev tu tişta ji wan çê. Ta muayyen ne min tu karî bigînî hev tişta jê çêkî na. Na. Sümme hiye min heysu kevniha tabiaten taslahu li en tekune ammeten akliyeten ve li en tekune hasaten şahsiyeten. Bu tabiat. Şimdi ev tabiat indimama wî divê bi bal tabiatê ve ya ev tabiat e tabiat çi ye min jî fehm Min heysu kewniha tabiaten tabiat ji heysa tabiiyetê em tabiiyetê xwe vira girtiye vira girtiye bê viya. Taslihu li en tekune ammeten aqliyeten berî ku bê çêkirinê bê meydanê. Û we li en tekune xaseten şexsiye. Tabiat dibe xasekî şexsiye bê. Yanî dibe ku aqliye aqliye seyda me weka me be insaniyet. Müsaade buyur ki em bin hîdrojen û oksîjen. Belê. H bir S iki. Dibe çi dibe av. Belê. Dibe av. Dî. Ya min heysu kewna taslahu lik en tekune ammeten aqliyeten ev ya av çi av be ey ev e ve li en tekune xaseten şexsiyeten dibe ku xasê şexsiye be jî. Şexsiye jî yanî me weka bêje. Wekî mesela belî tiştekî. Seyda ku dibe heywan ama viya ev ya ammekî eqlî ye heywan ama xasê şexsiye weka dibe natîqun, sahîlun, dahîkun ewsa. Xasê şexsiye be ku bû şexsiye atêbî viya ya. He? Şexsiye a viya. Elî Ehmed Weliya. E tamam. Îca weka ku dibe katîbin ya dibe çi? Katîbin ew jî nabe ew tabiat tabiatê şexsiye heye. Tabiatê şexsiye mesela tabiatê avê heye, evê agir heye, evê filan heye. Evan tabiatê şexsiye evan. Tabi agir tehrîq e. Tabi avê birûdet e mesela. Tamam. Van tabi şexsî ne. Tamam. Mene. فكما بانضمام معنى العموم إليها تصير عامة كذلك بانضياء التعينات إليها تصير أشخاصا ولا تحتاج إلى تعين آخر. خوش. Çawa bi indimama mana umûmê bi bal tebîetê ve. Men. Heywan sahîlun tu bigirî feresê tê famkirin. Evî feresînî feresî nîne. Men. Heywan û natiqun bêjî însan e, evî însanî vî însanî nîne. Men. Kedalike bi indiyati teayyunati. Ehmed lawê Elî min Diyarbekir esakinî fî filan de. Mesela. Men. Bin ileyha tasiru eşxasın dibe şexs. Men. Vela tehtacu ila teayyun axir. Te bu teyin gere muhtacê bal teyin tabiat ku teyina tabiatê tabiatê teyin wî mueyyen bike ew teyine ji muhtacê gere bal teyinekî vebe dibe ihtiyaca biyar viya ve tune. Men. ولا تحتاج إلى تعين آخر ولو كان التعين بالغرض أمرا سلبيا Men. بالعرض تعيين عرضي Yani tiştek tu bêjî lê eklemîş bikî tu wî ekê tu bînî mueyyen bikî eger ev ya selbî be lema kana adem şey'i mutlaqan kema zannehu hada el-fadil lema kana adem şey'i mutlaq. Men. Eger teayyuna bil arad bi uruda bi ma'rudata bi arda eger teayyun emrekî selbî be yani teayyun bi arida çê nabe tu bibêjî wê gavê adem şey Men. tunebûna tişt gere mutlaq nîme gere muqeyyed Bine eger teayyuna bil arad teayyuna bil arad emri selbi be yani tiştî tuneye. Yani meriv bêje Zeyd navîne. Nasıl? Teayyuna bil arada bi arada. Tamam. Bi awar tiştek ku arız dibe. Yani teayyuna bînî filan Aliye, Veliye, Ahmed tibînî tayin bikî bi awariza yani bi renga bi hingî tişê wan tişê xwe ariz kulî peyder dibin yani. Men. Eger ev ya emrekî selbî be yani ku em îşkî ku newsaye. Tamam. İşkî newsaye. Bibêjî lema kana adem şeyi mutlaqan adem şey nada mutlaq. Gere adem şey jî muqeyyed. Kema zannehu hada el-fadil wekî ku fadil jî ew texmîn kiriye. Ve ica eger ew be ew be ama newsaye bel kana emren ademiyen. Belki teayyuna şeyi emren selbî nine emren ad yani heyet ratkî nine emrê selbî heyet ratkî ademî Yani mesela yek ji xwe ji doğuştan kor be çavê wî nebîne ayrı û paşê kor bibe ayrı. Yani ew dibe ki teayyuna bil aradi emren selbiye. Halbuki teayyuna bil aradi emren selbi. Emrê selbi yani heyet de rak selb kiriye. İşte ev ya ji xwe tune biye. Di belki emren ademi yani şu tünne yani. Yani. Teayyuna bil aradi tünne. Men. Kenab. Men. وأمثال هذه الأعدام أعدام عرضي لا تصلح لأن تصير فصولا فضلا عن أن تكون عوارضه. Men. Yani evan أعدام ku عدشي ku tüneye yok. Wana nabin bi wan bikî fasla tiştekî fasla cinsekî tu wî newekî pêşê derxî. Ew nabin belê. Pişî ku nebe fasıl fadlan an en tekune avaride çawa tüneye tüne çawa baarız. Men. Tüne beş ku nabaarız. Men. Dersa Yani îro hekî ben faslı. Hinkî behsa mantiqê ye sankî ya. Kekê ev ya îsbata hebûna Xwedê û yekbûna Xwedê. Erê erê. Yani dibe ku wexta avana tune ne, êvana ê ku em bîne meydanê yekî din e. Halde em her tiştî ji wî yekî bizanibin ku ew jî Xwedayê me ye. Em ana kelam bike. Erê. والكلام في تحقق هذه الأمور وأمثالها يستدعي طولا. Yani يستدعي طولا. Yani daha xeberdan ki dirêj dike lazım xwe. Mesela arad selbiye emrê ademiye û evan arada çawanin evan meselê vana dirêjayî ki dixwadin لا يليق أن يورد في أثناء ما لا يتعلق بها على طريق الحشو. Ne layîq e ku bêne waridkirinê di esnaa wî mayê ku la yeteellaqu bîha xwe pê ve nagire. Yani meselê ku ne bi vê babî vane jî em pê re tira zikir bikin. Em bînin dirêj bikin li ser terîqa dirêjkirinê gerek nake. Menim. Geç. Menim. Ve ama kavluhu gene kavlê Fadlê Şarih El-vacibu yusawi l-mümkinati fil-vücudi ve beyanuhuma bit-taayyuni feteterekkebu mahiyetuhu hazır gotinayî feleyse bi eyda bi şey. Divê wacib ew jî misawiyê ji mumkînat e di wicûdê. Çawa wacib wicûdî wî heye, mumkînat jî wicûdî heye. Yusawi mumkîne fi wicûdî ve beyanuha ve yubayinuha bi teayyunî. İşte wacib muayyen e û mumkin ne muayyen e. Ve yubayinu mubayine wacib a bi mumkînata ra de mubayine bi teayyunî. Bi teayyunî. Kutubê wacib teayyuna xas. Men. Wê gavê feteterekkebu mahiyetuhu. Men. Wexta ku bi teayyun çêbû wê gavê mahiyet bû mirekkeb. Men. Teayyun xwe pê vekir bû mirekkeb. A vê gotina wî feleyse bî şey. Men. Ev ya bi xwe jî gotinkî saxlama ne. Ê feteterekkebu mahiyetuhu ku muayyen dibe mahiyet wî murekkeb dibe ew çaxê wacibul wicûd berê dertê. Sade bûr kî El-vacib yusawi fil wicûd ve yubayina bi teayyun feteterekkebu mahiyetuhu mahiyeta wacibê dibe mirekkeb. Ha. Ev ya nebû. Halbuki na. Ha. Amen. Feleyse eyda bi şeyin. Çima? لأن الوجود غير العارض للماهية يباين الوجود العارض للماهية. Mahiyatê. Ew vücuda wacibê ye ku ne ardê mahiyatê ye. Çimkî vücuda wî bi zatê wî ye. Vücuda Xwedê bi zatê Xwedê ye. Ama ev ê kaînatê vücuda wan hebûna wan bi Xwedê ye. Men. Ya dibê لأن الوجوب غير العارض وجود غير عارض ku eva wacibê ye غير العارض للماهية يباين الوجود العارض. Çünkü ev ya wacib الوجود ev ya mümkün الوجود. Dibe hebe dibe ku tune. Men. Îro heye dibe tune. Men. يباين الوجود العارض للماهية باللا عروض الذي لا يلزم من تقييد الوجود بتركبه إلا في العبارة. Men. Mübayini vücuda ardı mahiyet arayı. Dışı da la urud. Vacibi la urud. Ha. Yani tişki le peyder nab. Men. الذي أو لا عروضكم لا يلزم من تقييد الوجود به تقييد وجوده بلا عروض بك تركبه وتركب وجوده وجود بمركب. ده إذا. Terekkubayî nîne îlla fil îbare. Çünkü vücubul vücud tamam mı? Bila urude yani urud arz bizatiye la bil urudiye. Mane. Te bizati la bil urudi te qeyda bila bil urudi ila bil urud ev ya qeyda nefiye. Mane. Qeyda nefiye nabe teqida teqid nabe qeyd ancak lafz olarak dibe qeyd. Başka çünkü qeyd mukayyede bila urudu. Ev la urud qeyda yani qeyd olarak hesabı. Qeyda vücubi niye, vücudi niye. Sadece ibare da qeyda başa qeydeki ku mana ki bir de ifam fehmkirni nine yani. Evet. Ala ennel vücude leysa tabiaten nev'iyeten yasiru eşhasen bi tayyunatin zaidetin aleyhi kema zannehu. Vücud ev vücuda vacibe bi xud tabiatê nev'î nîne. Tabiat ki nev'î be ku bigerin eşxas bi tayinatê zaidê li serê ser vücudê ev vücuba vacibê vücuda vacibê wisa nîne. Tabiateki nev'î be ku yasiru eşxasen ku bin şexs Mesela kadar ki tabiatê nev'î bin insan e. Tivî insan tînî ji nava insan tu dibî Elî, Welî, Ehmed, Mehmed tînî ew kar serê qeyda serê zêde dikî tu wan derdixînî. İja ev ya newsa. Tabiatê nev'î nîne, tabiatê xas e, xasê bi wî ye. Tabiatê nev'î yasiru eşxasen bi tayinatê zayetin aleyhi kema zanne wekî Fadıl Sen kiriye newsa ye ha. Tamam sonra. Evet. Bas Eylül. Tozî bes em hatin serê meselê. Tamam. Tamam, tamam. Esabakumullahu khairan kesira. Ya na ve iyakum bi manetê Xwedê bi xêr.